Head eesti keele õppijad! Olen Kristina Koppel, Eesti Keele Instituudi sõnastike koostaja ja toimetaja. Tutvustan teile täna portaali Keeleõppija sõnaveeb ja selle alamlehte Õppime eesti keelt. Kui sa oskad eesti keelt juba väga hästi, siis kasuta sõnaveebi. Kui aga alles alustad, siis vaata Keeleõppija sõnaveebi. Siit leiab 5000 kõik olulisemat eesti keele sõna. Need on sõnad, mis on keeles väga sagedad ja mida läheb vaja palju just igapäevases suhtluses. Keeleõppija sõnaveebi on väga lihtne kasutada. Kõik sõnad on seletatud lihtsas keeles ja seletustes oleme kasutanud ainult selliseid sõnu, mis on sõnastikus olemas. Nii saad tundmatu sõna tähendust mugavalt siit samast järele vaadata. Kui sõnal on mitu tähendust, siis oleme need eristanud numbritega. Näiteks on sõnal hiir kaks tähendust, loom ja vahend. Sõnaveebis saad vaadata ka sõnade kõiki vorme, ehk kõiki võimalusi, kuidas sõnu käänata või pöörata. Kõik sõnavormid avanevad näita tabelina nupu alt. Sõnavorme saad vaadata ka koos märkidega, mis näitavad väldet, rõhku ja peenendust. Kui sõna saab käänata või pöörata kahel erineval voel, oleme välja toonud mõlemad variandid. Siit saad kuulata ka sõnade hääldust. Selleks tuleb vajutada kõlari märgile kapp, kappi, kappi ning salvestatud inimhääl loeb ette sõna põhivormid. Näite lauseid saad kuulata robot hääle esituses. Panin riided kappi. Lisaks pakub sõnaveeb sulle nii-öelda valmis tükke, ehk sõnu, mis sageli koos esinevad, nagu näiteks kange kohv, kohvi keetma ja kohvile kutsuma. Sellised tükid on kasulik korraga ära õppida, nii ei teki võõrkeelt rääkides vigu. Näiteks on eesti keeles tavaline öelda kange kohv ja lahja kohv, aga inglise keeles see nii ei ole. Seal ütleme strong coffee ja weak coffee. Meie sõnastik aitabki sul valida väljendeid, mille abil saad oma mõtteid loomulikul moel edasi anda. Nii et sinu tekst või jutt oleks sarnane emakeelse kõneleja omaga. Selgelt on välja toodud ka see, millist grammatilist vormi nõuab üks sõna teistelt koos temaga esinevatelt sõnadelt. Näiteks armastab keda mida, armastab mida teha. Armastab lapsi, armastab muusikat ning armastab laulda. Sõnade seletuste paremaks mõistmiseks oleme sõnastikku lisanud ka palju pilte. Keeleõppija sõnaveebis on kõik sõnad varustatud vene ja prantsuse keele vastetega. Ka kodulehte on võimalik kasutada kolmes keeles – eesti, inglise ja vene keeles. Portaali alamlehtedelt leiad täiendavad õppematerjalid. Piltsõnastikust leiad loomade, lindude, sõidukite, riiete, puuviljade ja köögiviljade pildid. Alamlehelt Õppime eesti keelt saad näiteks teada, kuidas kasutada erinevaid kirjavahemärke, ning samuti saad sealt abi näiteks kirja, avalduse, CV ja kutse kirjutamisel. Head kasutamist!